Croeso I Eisteddfod Genedlaethol Wrexham! Elgan Owen, Prif Swyddog Cefnogaeth Cymunedol a Gwirfoddol Conwy. Mae o'n gret bod yma heddiw. Mae yna cyn gymaint o wahanol elusennau, grwpiau cymdeithasol yma, gyd yn dangos y fath o waith maen nhw'n wneud ar draws Sir Wrexham, ond hefyd ar draws Gymru gyfan. Mae'n bleser bod yma efo AVOW a WCVA heddiw. Mae'n wefreiddiol yma, mae'r atmosffer yn ffantastig. Da ni'n un o'r cynghorau gwirfoddol sirol ar draws Cymru sydd yna i gefnogi grwpiau cymunedol, elusennau a y fath. I gefnogi cymunedau nhw, da ni'n cynnig gwasanaethau fel helpu ffeindio cyllid, ffeindio gwirfoddolwyr ac hefyd edrych am bethau fel ymddiriedolwyr a edrych ar sut mae grwpiau yn gallu setio fyny gwahanol modelau fel elusen cofrestredig neu cwmni cymunedol buddiant. Wyt ti'n cael hwyl? Are you having fun? Ydw, ia. All the yeses.